Malawi Today. Tukupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa pa Times Television ndi Brian Banda. Takhalani pomwepo kuti mumve nkhani zonse. Banda madzulo ano ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko, koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Ana ambiri mdziko muno ali pa umphawi wa chakudya kamba kakuti akudya moperewera. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati hotela yatsopano ya Protea Lilongwe Royals ipititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Ndipo munkhani zina mdzulo buno World Bank yati ndikofunika kuti dziko la Malawi lichilimike pogwiritsa ntchito luso la makono kuti lipititse patsogolo chuma chake. Tini nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Ana azaka zapakati pa miyezi 5 ndi umodzi 6 kufika miyezi 23 23 mdziko muno ali pa umphawi wa chakudya kamba kakuti akudya chakudya choperewera, nthawi zinanso zochepekera ku magulu onse a chakudya. Izadziwika pachitatu mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ntchito yotchedwa Fast Foods Africa Initiative imene ikutsogolera ndi bungwe la UNICEF. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Wezi Gausi. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo Anowa Chimpeni, chiwerengerochi chikuonetsa kuti pali vuto lalikulu pa nkhani ya zakudya makamaka kwa ana ang'onoang'ono mdziko muno. Iwo ananena kuti ndipofunikira kuti anthu agwirane manja pothana ndi vutoli. Funikira kwanso mmene kundofunikira kwambiri chifukwa mazionena kuti mwana kuti akule bwino ayenera kumuyambira wang'ono kudyetsedwa zinthu zoyenera. Padali pano ana amadyetsedwa zinthu mwina amazaza magulu awiri koma payenera kuti ana azidya zinthu zokhuzana ndi magulu at least 5 kuti akule bwino. Muziwa mdziko muno timakamba zonena kuti amati pachizungu amati kunyenchera kapena amati pachizungu amati stunted growth imene imativuta kwambiri kadziko. Fanira kuti ana poyambirirapo samadyetsedwa zinthu zoyenera kumatupi kuti akule bwino. Mkulu wa bungwe la UNICEF mdziko muno Johannes Wedening ananena kuti dziko la Malawi tsopano linawo maiko muno mu Africa amene akuchilimika pa nkhani ya chakudya choyenerera chopita kwa ana. Ntchitoyi ndiyogwirizana ndi masomphenya akulu a dziko lino a Malawi 2063 makamaka fundo zake zoyambirira zimene zili mu zaka 10 zoyambirira. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati hotela yatsopano ya Protea Lilongwe Royals yomwe ikumangidwa mu mzinda wa Lilongwe ipititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Achakwera amayankhula izi pamene anakayendera ntchito yomanga hotelayi pachitatu. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Mavuto Kambuwe. Achakwera anati kupatula kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno, hotelayi ithandiza kulemba anthu ntchito ochuluka komanso ibweretsa ndalama zakunja zochuluka mdziko muno. Tikatere ndiye kuti ntchito yokopa alendo ikhala yophweka komanso kungoganizira kuti tuchita zimenezi ngati Malawi nkuthandizana wina aponye ichi wina aponyepo apa wina thandizepo apa ndi mmene chene akukhalira. Wonse awagwira ntchito pano koma yotamandika kumaona kuti koma zikamalizika ngati zikuoneka bwino chonchi sanamalize ndiye kuti malo ano akhala malo okongola koposa. Ndipo pa mpando wa Blantyre Hotels Avezenge Kumwenda anati hotelayi akuyembekezeka kuti iyamba kugwira ntchito kumayambiriro a chaka chamawa. Tinakapitingapo nthawi ndithu tisanayambe phase 2 chifukwa choti tisanayambe phase 2 timayenera kuwatsimikizira ma contractors athu kuti tili ndi ndalama zokwanira zoti tisirizira hotelo imeneyi komanso osati ndalama zokha tikhalenso ndi tiasimikizire kuti tikwanisa kulipira katundu yense ofunikira oti agulidwe kuchokera kunja. Ndi zimene zozo zinatengera nthawi ndithu komano titapanga zonsezo tinazafika pa moti hotelo tiyambe phase 2. Pakali pano ntchitoyi ili mgawo lachiwiri ndipo
akuyika zida zina zosiyanasiyana monga mawaya amagetsi komanso ntchito zina zosiyanasiyana. hotelayi ili ndi zipinda zogona alendo zokwana 180 komanso malo ochitira misonkhano okusiyanasiyana. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu Lazarus Chakwera wasankha oweruza milandu atatu kukagwirizira ku bwalo la milandu la apilo. Atatuwa ndi Rachel Sikwese, Fiona Mwale komanso Texius Maso Amhambe. Achakwera ati izi zikusonyeza kudzipereka kwawo pa nkhani za malamulo ndi chilungamo. Iwane na izi pamene amalumbiritsa atatuwa ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Munkhani za ndale, mtsogoleri wa chipani cha Assembly for Democracy and Development ADD Kassim Chilumba wapempha Malawi kuti adzawavotere pa chisankho chikubwerachi. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, Chilumba ati iwo ndi munthu yekhayo yemwe ali ndi ukadaulo woyendetsa dziko potengera kuti adagwirapo ntchito mu makampani komanso mboma. Anayankhula motere Kassim Chilumba. Masankho amene akubwerawa ine ndima ndipo cholinga changa chofuna kuyima chakuti anthu afuna aone wachilendo amene akutsogola. Unfortunately ndi anthu oti taona kuyima kwake, taona mavuto ake, ndipo ineyo I have experience. I'm the most experienced person actually. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yati ndikofunika kuti dziko la Malawi lichilimike pogwiritsa ntchito njira zamakono ndi teknoloji kuti lipititse patsogolo chuma chake. Mmodzi mwa akuluakulu ku World Bank Axel van Tronsberg ndi wanena izi adakumana ndi nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda pa msonkhano wa mabungwe a World Bank ndi IMF. Mtolankhani wathu William Kumwembe ali ku Washington DC mdziko la America, ndipo kuchokera kumeneko watitumira ripoti. Nduna za chuma Simplex Chichola Banda pamodzi ndi nthumwi za dziko la Malawi kukumana ndi Axel van Tronsberg, mmodzi mwa akuluakulu ku World Bank pa msonkhano wa banki ndi IMF. Mfundo yaikulu pa zokambira nazi ndi mmene dziko la Malawi lingagwiritsire ntchito teknoloji pofuna kupititsa patsogolo chuma chake. Van Tronsberg atsimikiza chidwi cha World Bank pofuna kuthandiza dziko la Malawi kufikira pa loto lake. Nduna za chuma Simplex Chichola Banda ati dziko la Malawi ndilokonzeka kugwiritsa ntchito njira zamakonozi popititsa patsogolo chuma. Iwo anati m'magawo ena ntchitozi ayamba kuzigwira. Mudziwa inu kuti ku Malawi kuja tikamagwiritsa ntchito kalembera UBR, tikamagwiritsa ntchito ati we call data sharing initiative, Malawi digital platform zonsezi zimafuna digitalization, zimafuna artificial intelligence. So anatitana kuti bwerani inuyo ngati ona nkhani za chuma izi tikambirani, chifukwa popanda artificial intelligence komanso reliable data ndipo vuta kuti inuyo mupange plan kuti chuma chanu muyendetsa motani. Tingonena pano kuti mwachitsanzo kugwiritsa ntchito artificial intelligence tikozodziwa ifeyo kuti ni maderati amene asefukire madzi akhudza anthu ochuluka bwanji. Okay, nanga tichite plan budget yochuluka motani kuti tipanga address zimenezi. Zikhozonso kuthandiza nkhani ya timati improved learning outcome ndi maderati okhudzana ndi education amene anthu mwina sakuchita bwino nanga tingatani kuti atukuke. Tikozonso kugwiritsa ntchito artificial intelligence ngakhale ku health, nkhani za radiography tingoyerekeza kuti kandi za x-ray tikozodziwa kuti ndi anthu angati amene apimidwa, ndi anthu angati amene akufuna further consultation pa nkhani ngati zimenezi. Munkhani za umoyo, chipatala chachikulu cha Mzuzu chati chamaliza ntchito yoyika makina ake ojambulira mavuto amthupi, koma ayamba kugwira ntchito yake msabata zingapo zikudzazi. Makinawa amenera kuyamba kugwira ntchito kumayambiriro a mwezi uno,
koma chipatalachi chakhalabe chikutumiza odwala ena ku chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe kamba kakuchepa mphamvu kwa magetsi oyendetsera makinawa ku Mzuzu. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Sam Kalimera. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. John Chipolombwe auza Times kunena kuti akudikira a Eskom kuti alumikizenso transformer yayikulu yomwe ingathandize kunena kuti makina ngati otere adzigwira bwino ntchito pa chipatalachi. Achipolombwe anena kuti makina a MRI adawesa kale pojambulira anthu ena odwala ndipo ali bwino pakagwidwe kawo ka ntchito. Komano imwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo a George Jobe anati chipatalachi chikambirane ndi a Eskom kunena kuti athamangitse ntchito yoyikaso transformer yatsopano yayikulu pa chipatalachi ndi cholinga china kuti makinawa ayambe kugwira ntchito ponena kuti kusapezeka kwa MRI lakhala dandaulo la mgonagona kwa anthu akuchigwira kumpoto. A Jobe kenakanati kwa zaka zambiri mdziko lino la Malawi mwakhala mulibe makina a MRI mzipatala za boma ndipo anthu amalandira thandizo la makinawa mzipatala zolipira. Tofuna tipemphe ndikudandaula Eskom kuti transformer imeneyi ayikepo msanga kuti yambe kugwira ntchito. Singokhala kuti ithandiziro pereka magetsi kudera lozungulira chipatala cha Mzuzu komano tukamba nkhani ya kupulumutsa miyoyo. Ayitenge ngati ntchito imodzi yonena kuti Eskom akamatira kugwira ntchito yothandiza anthu osati kungogwira ntchito imene amagwira nthawi zonse yopereka magetsi koma kupulumutsa miyoyo ikhale imodzi mwa ntchito imene angayilembe pa mndandanda wake. Makinawa amagwiritsa ntchito ukadaulo wozama pojambula mkati mwa thupi kuona vuto ndipo sizikhala zovuta madololo kutanthauzira vuto lomwe lapezeka. Makinawa akayamba kugwira ntchito ndi kuti achepetsa ndalama zimene chipatala chikulu cha Mzuzu chimawononga popititsa odwala ake ena ku Lilongwe ndi ku Blantyre komwe kuli makinawa. Nduna za umoyo akhumbize Kanado Chiponda posidwa apa pomwe amakayendera ntchito yokhazikitsa makinawa adanena kuti boma liwonetsetsa kuti mzipatala zikuluzikulu za boma muli makina apamwamba komanso ntchito za umoyo zabwino kuti zipatalazi zithe kukwaniritsa kugwira ntchito yawo ngati zipatala zikuluzikulu. Ndipo dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko atatu pa dziko lonse lapansi amene avomerezedwa kuchita kafukufuku pa dziko lonse ofuna kudziwa chiwerengero cha anthu omwe akumakanika kuchira akamwa mankhwala osiyanasiyana. Kafukufukuyu atenga ndalama zokwana $1 million. Nthumwi ya bungwe la World Health Organization ku Malawi Anema Kimambo yati kafukufukuyu ndofunikira kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa anthu ogwira ntchito za umoyo ku nduna wona za umoyo a Ane Kaliati kuti dziko lino likumana ndi vuto lalikulu pa nkhaniyi. Aphiri akufotokoza zambiri kwa Rebecca Matemba. Tikupanga kafukufuku ameneyi wa tizilombo tomwe timapima mankhwala chifukwa chonena kuti limeneyi ndi vuto lalikulu dziko lonse lapansi komanso kuphatikizirapo ku Malawi kuno. Ndiye tikufuna tikhale ndi chithunzithunzi tonena kuti vuto inde ndi lalikulu komano ndi lalikulu bwanji ku dziko lathu lino komanso tikufuna tione kuti ndi ndalama ziti zomwe timawononga pa nthawi imene tikusamalira anthu amene adwala. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili nkhani zina zambiri bwino lino. Popitirira nkhani zathu madzulo ano ndipo popitirira nkhani za umoyo kusowa kwa akadaulo okwanira othandiza anthu amene ali ndi vuto la nthenda ya muchikhodzodzo komanso mavuto ena kukupitirira kukhudza kaperekedwe ka thandizo la zaumoyo. Pakadali pano Dr. Wanangwa Chisenga amene ndi mmodzi mwa madotolo atatu omwe amathandiza nthenda monga izi wati ndi kwabwino kuti anthu amene ali ndi chidwi chophunzira ntchitoyi apatsidwe kuthekera kotero. Dziko lino lili ndi akadaulo atatu okha othandiza anthu avutoli. Achisenga anayankhula motere ndi mtolankhani wathu ku Zomba a Jason Malowa. So kuchepa kwa madokotala amenewa chimene chikufunikira kwambiri ndi choti tipange train ngati dziko kuti tipange train madokotala
ambiri. Madokotalawo padale panopa chikumbukumbu chofuna kupanga field imeneyi alipo ambiri amene ali ndi kufuna kuti athe kupanga training imeneyi. Kwakulu kwambiriso ndifotokoze pano kuti motsogozedwa ndi dokotala nzanga Dr. Bedi Kuyongwe, training ya urology tinayamba ku Malawi kuno local. Imene ili big step kusiyana imene zinayipoyamba kuti timapita kuphunzira kunja, ndili panopa ndikuphunzira kwa konkunoko kwa loko ndio titophunzitsa anthu ambiri. Komana anthu akuti aphunzire pafunika pakhale ndi chilinganizo. Pafunika kuti akupita ku sukulu amene wasukulu yake kuti itheke kuti akhale specialist ndiye kuti ndi zaka zosachepera 5. Ndiye kuti ndi dokotala amene anali dokotala apiteso akapangeso sukulu ya zaka zosachepera 5. Mkulu wa bungwe la Islamic Health Association of Malawi Haji Dayton wati iwo aitanitsa madotolowa ndi cholinga choti athandize anthu okwana 150 omwe akudwala nthendayi. Komano vuto menso tinaso ali kurosowa akatswiri oti atithandizire mavuto amenewo. Ndiye ndichifake ndithu tabweretsa akatswiri amenewa kuti atithandize mbali ya kampu yathu imeneyi. Kampu imeneyi tikuyembekeza kuti tifikira anthu 150. Pa 150 po ndi mbali ziwiri. Mbali imodzi ndi ya maoperation amene okhuza zotupatupa zapathupi panja ndi ngati momwe, komanso njira yodutsa mkodzo makamaka kwa abambo. Polisi ya Kanengo yachenjeza mafumu ndi andale onse amu mzinda wa Lilongwe kuti lamulo lidzagwira ntchito kwa aliyense othandizira mchitidwe wa zipolowe posatengera udindo wake. Modzi mwa akuluakulu pa polisi ya Kanengo a Mackenzie Chigumula wapereka chenjezoli pa mkumano umene akuluakulu pa polisi azipani za ndale komanso mafumu anali nawo pa sukulu ya Mvunguti mu mzinda wa Lilongwe. Khumbo Kaliwo walemba ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Fale Banda. Achigumula aperekaso chenjezo kwa polisi omwe amakhala nawo mu mchitidwe osokoneza mtendere. Ife ngati Kanengo Police timagwira ntchito yathu mosayang'anira mbali, wina aliyense timamuthandiza mmene angabwerere. So ngati polisi tilibe kuyang'ana makakanda ife timangogwira ntchito ngati ya polisi ndithu. Mneneri wa bungwe la andali omwe amapezeka ku area 25 lotchedwa Kanengo Senior Petition Against Violence CASPAV a Philemon Perry wati iwo ngati azipani anakhazikitsa gululi ndi cholinga chothana ndi mchitidwe waziwawa ndipo athana ndi aliyense obweretsa chisokonezo. Wachiwiri kwa wapampando woyang'anira za chitetezo cha mmudzi a Catherine Kapalo ati akufuna midzi yonse ikhale ndi achitetezo komanso mabungwe ya anthu andale ngati CASPAV. Kumva nkhani za umbanda zimene zikuchitika kuti anthu andale akumamenyana akumasulitsana mtendere dziko lonse lino la Malawi pamene CASPAV yangopangika pa Malawi pa Kanengo pokha ndiye tinakakondetsetsa kuti CASPAV imene sikakhalanso CASPAV aliyense akhala ndi dzina limene akapereke koma lothandizira kuti andale asamabweretse zisokonezo mdziko. Mwezi wa Septemba chaka chino dziko la Malawi likhala likupanga masankho. Gulu la Amai la Nyasoko Foundation lapereka makatani pa chipatala cha South Lunzu mu mzinda wa Blantyre. Paulankhula pa mwambo opereka thandizoli, modzi mwa akuluakulu ku bungweli a Susan Chipeta anati aliyense ali ndi gawo pa ntchito yothetsa mavuto omwe ali mdziko muno. Gift Steamer ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Sambanda Junior. Achipeta anatsindika kufunika kogwirana manja ochepesa mavuto omwe anthu amakumana nawo m'madera mwawo. Mmene zikuyendera zinthu masiku ano kuti tisiyire boma lokha silikwanitsa. Ifeyo ngati anthu tili ndi udindo otengapo gawo pa miyoyo ya anzathu komanso ngakhale miyoyo yathu. Ife a Nyasoko Foundation tinaona kuti tili ndi udindo waukulu osamalira anzathu amene ali osowa komanso kukonza pamalo pamene pali vuto.
nde vuto ngati ili litapezeka tinaona kuti ndi udindo wathu kuti tigwirepo ntchito ndithu kuteko nitengerepo mwayi kuyankhulanso ndi mabungwe osiyanasiyana ngakhale akhale mabungwe ang'onoang'ono kunena kuti tili ndi udindo oyang'ana malo amene timakalandirako zithandizo. Tili ndi zipatala, tili ndi masukulu, tili ndi malo osiyanasiyana amene titha kugwirako ntchito zachifundo ndi asaone kuchepekedwa. Ifeyo sitinabwere ndi ndalama zochuluka kwambiri, makati anawatitengera ndalama zokwana 600,000 kwacha imene alipo anthu ena ngakhale munthu umodzi atha kukwanitsa kupanga zinthu ngati zimenezi koma zimatengera chidwi. Ne ndikumema onse amene angakwanitse tiyeni tiziona mavuto amene ali muzipatalamo kapenanso malo osiyanasiyana amene azatha kuvutika. Oscar Soko ndi mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi. Kuthokoza kwambiri zimenezi zikungosonyeza kuti ifeyo tikugwira ntchito bwino ndi anthu eni ake adera lino chifukwa tilakhala kuti magwiridwe athu a ntchito ndi osapatsa chilimbikitso. Anthunso sangakhale ndi chidwi kuti atithandize koma apapa ndiyo tizikusonyeza kuti pali ubale wabwino komanso ntchito ndiyo kuti no tikugwira bwino. Gulu la Nyasoko Foundation lidakhazikitsidwa mchaka cha 2017 ndipo limathandiza anthu achikulire, amayi amasiye komanso kulipirira fees ana asukulu pafupifupi 200 akusekondale ndi sukulu za ukachenjede mdziko muno. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Nyasoko Foundation. Tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisadasiyane na insomiti yake. Ana ambiri mdziko muno ali pa umphawi wa chakudya kamba kakudya chakudya choperewera. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati hotelo yatsopano ya Protea Lilongwe Riles ipititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, ndipo World Bank yati ndikofunika kuti dziko la Malawi lichilimike pogwiritsa ntchito luso la makono kuti lipititse patsogolo chuma chake. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre madzulo ano. Tikufunirani usiku wopambana and goodbye.